Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video en nuestro canal. El día de hoy vamos a estar subiendo esa montaña, pero no vamos a ir tan lejos, pero nosotros nos van a estar viendo y todo eso con seguridad. Bueno, empecemos con el video. Vamos a subir la montaña. ¿Empezamos ya? No sé. Démosle pues. Antes que empecemos este video, le tienen que dar like y se tienen que suscribir a este video. Empecemos. Vos vas a ser el que nos va a dirigir. Él nos va a dirigir, dice. Vamos a ir así inclinado. Inclinado, pero si vamos a ir inclinado, mejor para allá. Empinado puede que nos va. ¿Inclinado o empinado? Vamos a ir a una zona que va a estar para abajo, pues. Bueno, vamos a seguir. Es que nosotros ya llevamos 3 veces subiendo ya. Pero a nosotros nos va a costar. Amigos, a nosotros nos están vigilando con seguridad. Ahí se recuerdan de darle like, suscribirse. Les dijimos que íbamos a hacer uno de una ensalada improvisada, pero se nos olvidó, amigos. Y es que hoy venimos a un lugar de una montaña. Ustedes lo tienen que adivinar. Empieza con C, con la C de casa y la E. Después hay una R y una A. Deletréenlo bien y miren, bueno. Ya llegó él, pero yo le voy a agarrar para allá para volver a subir. Después les vamos a mostrar algo impresionante. Bueno, no sé si va a ser impresionante, amigos, pero yo le digo así. Miren, yo allá aquí me resbalé hace un ratito. Pero yo tenía seguridad, no me golpeé ni nada. Si no, ya estuviera con Diosito. ¡Ah! Que cuesta, porque cargo la cámara. Bueno, empecemos pues. Ya. Este ya llegó. No me esperó que se allá arriba más. Esperándote. Miren amigos, esto es bambú. Bambú, miren. Puro bambú. Yo cuando estoy en área verde y cosas así, no sé, pero siento que me relajo el aire. Me dan ganas de dormir, güey. No sé si ustedes, pero a mí sí me pasa eso. Nosotros a la hora de la bajada se nos va a costar. Espero que les hayan dado like y que se suscriban a nuestro canal, porque yo sé que a ustedes les encantan nuestros videos, ¿verdad? Jeremy, ya te vas a bajar. Yo pensé que estabas todavía aquí. Amigo, perdón, pero esto ningún otro youtuber lo ha hecho. Y si Fede Giovanni lo está viendo, por favor, Fede, ¿cuándo vas a venir a Guatemala? Y nos podamos conocer, mira. Club Misterio, mira. Club Misterio, mire. Mira, Fede, nosotros somos tu primer fan. Bueno, sigamos pues con el video. Le vamos a rodear acá. Uy, pochis. Dale por allá, avanza. Espérate que aquí. Vos ya habías subido, no sé por qué te bajaste. Porque te iba a ayudar. Ah, bueno. Pero miren. Agarrame la cámara. Agarrame la cámara. La cámara. ¿Ya? Miren, aquí estoy. Y Fede, si estás viendo este video, mira, tenemos tu gorra. Por favor, ¿cuándo vas a venir a Guatemala? Para conocernos. Sí, en persona. En persona. Sí, y con todos tus amigos, con Gianlucas, con el Club Misterio. Ajá, con todos. Bueno, amigos, ya estamos viendo, miren. Manuel, yo creo que ya nos pasamos de largo. Miren, llegamos, ya empezó a salir el sol. Pues, bueno, amigos, espero que les haya gustado cómo subimos la montaña. Les vamos a mostrar. Miren hasta dónde estamos. Estamos hasta acá arriba. Miren, ahí hay un cartel. Manuel, no es mentira. Allá logré ver como un animalito que pasó así blanco. Sí, amigos, aquí ya les dije que el lugar donde estamos es un parque. Estamos disfrutando de un rico churrasquito.
Bueno, todavía lo están preparando nuestras tías, mi abuela y nuestra mamá. Pero vamos a disfrutar de un rico churrasco. Y también, sí, dice esto, ya tiene hambre. Bueno, ahorita le vamos a mostrar la bajada, va. Sí, pero tenemos que enseñar el video cuando bajemos. Hay que bajar ahora. Miren, también puede ser que cuando bajemos les mostremos algo. Si es que todavía están preparando. Bueno, miren, hay que descansar. Allá, aquí arriba creo que pasan carros. ¿Ves? Pasan carros para que a la montaña, pero ya hay árboles y hasta arriba hay otra montaña. Está la montaña. Yo ya les dije que se llama C y la R y la A. No les voy a decir más. Ese es el nombre completo. Y hay lugares para ver. Es público, no hay que pagar. Bueno, bajemos pues. ¿Estás grabando todavía? Sí. Bueno, ahorita que bajemos, les vamos a enseñar. También les vamos a estar enseñando cómo bajamos. A nuestros tíos, a nuestros mamás. Bueno, miren, ahí se acuerdan de darle like y suscribirse. Miren, amigos, miren, ¿qué es esta chulada? Creo que aquí no lo pueden ver bien. Voy a bajar más, espérenme, ahorita les voy a mostrar más. Miren. Miren. Vale. Miren. Esto es como una cuevita, miren. Solo que está este gran troncote que se cayó. ¿Se cayó? Estas son sus raíces, miren, si logran ver, aquí están sus raíces, miren. Aquí es como una tipo hoyo, es un tipo hoyo, porque aquí es donde estaba sembrado este palo. Ya no sé, aquí está. Miren, es un tronco caído, para que miren que les estamos diciendo la verdad. Miren, sí, es verdad. Esto es un tronco caído. Ahorita les vamos a mostrar que se cayó pues por la tormenta. Hola, mira, este está chido. Si querés el que bajé, te lo doy. Y me quedo con esos dos y te quedas con aquel. Pues bueno, amigos, no les voy a decir que hasta aquí llegó el video porque todavía vamos a seguir grabando. Miren, el tronco aquí está, miren. Puro tronco. Es que ya vamos subiendo 2 veces. Esta es la tercera, ¿verdad? Miren lo que me encontré. Es que, miren una frutita. Miren los árboles, amigos. Miren los árboles, miren todo alrededor. Estamos con mi gorra del Club Misterio. Por favor, Fede, ya sabes que si algún día quieres venir a Guatemala, Guatemala es bien chilera, Guatemala. Y para conocernos en persona, yo siempre miro tus videos de 404, Inferno, Mini, Dindo, Duffy, Luli, Alfa y Azazel, todos esos. Vi tus videos. Solo ya que está el del Clan Hotel. Ese yo lo vi con mi hermano. Sí, ese es buenísimo. Así que ya sabes. Mi hermano está bajando como que sí que nada. Pero yo me cuesta. Porque miren, aquí uno se desliza. No crean que no. Esa era la belleza que les querían mostrar nosotros. Pero ahorita que bajemos les vamos a mostrar. Bien, hay juegos y todo. Pues me va a tocar que Manuel. Pero miren, chicos, ya vamos bajando. Miren por dónde vamos. Ahorita les voy a mostrar, espérenme, disculpen, pero si no se mira bien, miren allá abajo, ya estamos bajando con carros, todos, allá está nuestra familia. Allá está nuestra familia que están viendo en aquella mesa, miren. Tenemos a nuestro perrito, al perro de ellos. Sí, y ¿dale? ahí creo que son un motivo. Pero bueno, amigos, estoy descansando porque fue agotador. Ahorita vamos a ir a pedir agua. Y pues nada más, tengo creo que la nariz chuca.
no sé, pues vamos a seguir. Porque aquí no nos vamos a quedar, nos tenemos que ir para nuestra casa, hay que batallar por todo. Bueno, vamos, pues recuérdense que nuestros videos son para niños, para jóvenes, para adultos, no, para cualquier persona. Porque nosotros no dicen, nuestros videos no dicen nada malo, no tienen nada malo. Pero sí, nuestros videos son de la naturaleza, comiendo, cómo come y así. ¿Se recuerdan de que les dijimos de la venganza de mi hermano? Él no se ha vengado. Ayer subimos un video de preparando pepinos locos. Y nos quedaron riquísimos. Nosotros no sabíamos hacer la receta, pero nos salió. Recuerden de verse ese video. Recuerden de darle like y suscribirse para que miren ese video. También en ese video le tienen que dar like y suscribirse. También el video de la broma. Sí. Y también TikTok que hemos hecho. Si quieren la receta para hacer pepinos locos, miren el video que nosotros subimos, porfa, para que prueben esa receta. Es muy fácil. Nosotros la aprendimos de nuestro hermano. Mírenme la mano, amigos. Mírenme la mano, miren. La tengo re sucia. Ustedes no la miran, pero yo la tengo sucia. Aquí también tengo la otra, también. No se mira, pues. Mira, vos, mira, dame. Mira, enseñale tus manos. Enseñale tus manos. Las mías están limpias. La de él tan limpia, dicen. Mira. No se sabe. Vamos a seguir bajando, pues, amigos, porque se nos fue la onda en estar platicando aquí. Y vamos a seguir, pues. Ya, mi hermano, ya casi llegamos. Ya nos falta un poquito. Ya bajamos. Esta vez nos esperamos, ¿verdad? Porque hace un ratito él se bajó y no me esperó. El desgraciado. Miren, chicos. Miren, estaba de cortar palos, dice que es el leñador. Acuérdense de seguirnos en YouTube. Estos videos son para YouTube, son para niños, no tienen nada de malo. Y si algunos de sus papás dicen, esos no, porque no sé qué, díganles, muéstrenle nuestros videos. Ya vamos, ya llegamos, ¿verdad? Ya, un poquito más y ya bajamos, amigos. Ya estamos bajando, amigos. Yo bajo de espalda, no sé, pero yo siento que mejor de espalda. Mi hermana hasta allá se fue allá. Ya bajé, pues, amigos. Ahorita les voy a mostrar qué hay de chido. Miren esta piedra. También pura pelota. Miren esta piedra, perdón si no se la mostré. Pura pelota. O no sé si han visto una piedra mejor ustedes que esta. O qué otra creo que mejor. O no sé. Ustedes digan. Miren. Pero no sé. Bueno, ya bajé. Subimos hasta allá arriba. Está agotador. Vamos a pedir agua. Ahí viene aquel, ¿ves? Ya llegamos. ¿Ya bajaste? Ya bajamos. Pues ahorita les vamos a enseñar que mi tía y mi abuela y mi mamá están haciendo un churrasco. Miren. Ay, ¿yo qué? A mí, saluda por favor. Miren, ahí están haciendo un churrasco. Ahí al Douglas, pone. No sale, ponlo bien. Buenas tardes, amigos de YouTube. Un saludo de amor y paz ahí para todos. Miren, están haciendo un churrasco, tienen longaniza y... Pues aquí ha terminado este video. Pues bueno, amigos, nos miramos mañana con un nuevo video. Espero que les haya gustado y que le hayan dado like y suscribirse. Pues adiós, amigos.